ជាសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាញឹកកូនក្រានថ្ងៃនេះកូនក្រានមកជួបបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពី Q&A បងប្អូនខ្លះទៀតក៏សួរខ្ញុំក៏ចង់ដឹងពីរឿងរបស់ខ្ញុំខ្ញុំមានគ្រួសារនៅហើយក៏ខំលុះស្រាយខ្ញុំយូរឆ្នាំហើយហើយអ្វីដែលសំខាន់ក៏ចង់ដឹងពីរឿងរបស់ខ្ញុំផ្ទាល់ហើយក៏ខ្ញុំមកនិយាយខ្លះៗមកចែករំលែកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកហើយក៏មានសំណួរដែលតកតងឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជោគជ័យពីការថែសម្ផស្សឲ្យផ្សេងផ្សេងណាកុំអត់ខែពេលយូរឥឡូវយើងចូលសាច់រឿងយើងមកโอเคนะสมมุติที่1คือบอกมองจิชงก็ตั้งกระสาญุมนะจ๊ะเฮ็ดไอ้ญาติเมกิสะอาดแม้อคุณชมบ่มองตอกนี้นะพวกยิงយើទៅវិធីថែសាសម្ផស្សរបស់ខ្ញុំគឺខ្ញុំអត់លាក់បាំងចាប់ពីថ្ងៃនេះទៅតែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាសំណួរទី2ចែកូនកាត់មែនចាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណោះយើទៅខ្ញុំកូនកាត់ដោយសារប៉ារបស់ខ្ញុំគឺគាត់ក៏សញ្ជាតិបារាំងហើយតែពេលបានកូនមកកូនក៏សញ្ជាតិបារាំងដូចគ្នាពួកប៉ាខ្ញុំអ្នកហូននៅខាវប្រទេសចុងប៉ារបស់ខ្ញុំជាអនិកជនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាប៉ារបស់ខ្ញុំមិនខ្មែរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំកាត់ប៉ាខ្ញុំច្រើនជាងម៉ាក់របស់ខ្ញុំអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឃើញកូនមកស្អាតស្អាតសម្រាប់បងប្អូនក៏ស្គាល់ខ្ញុំបងប្អូនខ្ញុំមើលមករបៀបដូចការ៉េការ៉េដូចចិនចិនមើលតើអត់សូវចំចិនទេឃើញស្បែកសស្អាតហើយខ្ពស់ខ្ពស់អញ្ចឹងណាចាយើទៅខ្ញុំនិយាយប្រាប់បងប្អូនត្រង់ហ្មងខ្ញុំមិនមែនពួកខ្មែរចំទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលសារមកពីខ្ញុំហ្នឹងនៅខ្មែរហើយការខ្ញុំទៅរៀនសូត្រនោះគឺខ្ញុំទៅរៀនសូត្រនៅថៃសំណួរទី3សូមមើលមុខស៊ីនមកតិចមកសម្លាញ់នៅមុខស៊ីនរបស់ខ្ញុំមកអាចមើលបានអាចជួយខ្ញុំនៅក្រៅតែខ្ញុំកម្រពួកការងារខ្ញុំច្រើនខ្ញុំអត់សូវមានពេលជួបនៅខាងក្រៅស៊ីទេត្រូវការអាវ៉ាន់ឬក៏ផលិតផលរបស់ខ្ញុំបងសម្លាញ់អាចឆាតជួយពេកបានណាសំណួរទី4ចែកូនថៃមែនខ្ញុំកូនបារាំងបងប្អូនគ្នាណាខ្ញុំសញ្ជាតិបារាំងដោយសារប៉ារបស់ខ្ញុំគាត់មានសញ្ជាតិបារាំងដល់ពេលបានកូនមកកូនបារាំងតែខ្ញុំហួរនៅគឺហួរនៅថៃច្រើនជាងហើយបងប្អូនខ្ញុំគឺហួរនៅបារាំងគាត់អត់ហួរនៅខ្មែរទេដោយសារការសិក្សាការរៀនសូត្ររបស់ខ្ញុំនៅខាងថៃនិយាយមកវិញខ្ញុំរៀននៅថៃបងប្អូនខ្ញុំហួរនៅបារាំងបងកាយកព្រះស្វាមីអូសំណួរនោះគឺធ្ងន់ធ្ងរមែនតើបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលសារគាត់សួរខ្ញុំច្រើនហើយបងប្អូនខ្លះគាត់ថាគាត់លួចស្រឡាញ់ខ្ញុំយូរហើយហេតុអីបានខ្ញុំអត់ប្រាប់ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាខ្ញុំសូមនិយាយមកខ្ញុំមានគ្រួសារហើយហើយគ្រួសារខ្ញុំនៅមកគាត់ហងហើយសម្រាប់ខ្ញុំកំពុងថតវីដេអូមកបងប្អូនទាំងអស់គ្នានិយាយគ្នាលេងហ្នឹងក៏គាត់នៅទៅមុខខ្ញុំដែរកុំមានឱកាសជួបគាត់ទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាក៏គាត់សញ្ជាតិគេក៏អត់សូវជានិយាយខ្មែរមកដែរហើយកុំមានមួយថ្ងៃដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជួបគាត់ទេព្រោះអីគាត់សង្ហាហើយស្អាតក៏ស្អាតជាងខាងស្រីទៅបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនៅមកគាត់ចិត្ត5ឆ្នាំ3ឆ្នាំក្រោយពួកយើងនៅមកគ្នាបាន5ឆ្នាំហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាតើបងមានគ្រួសារនៅហើយអាយុប្រមាណហើយយើទៅអាយុរបស់ខ្ញុំឆ្នាំនៅអាយុ28របស់ចូលឆ្នាំខ្មែរ28ឆ្នាំហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាណាធ្វើម៉េចបានស្អាតដូចចែបងសម្លាញ់ត្រូវបងចង់ឲ្យសម្រស់ក្មេងជាងវ័យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាកុំខ្ជិលអសោះមិនថាបងសម្លាញ់ទាំងអស់គ្នាមានគ្រួសារមានកូនក៏ដោយបងប្អូនត្រូវតែហាត់ប្រានយ៉ាហោចណាស់ក៏យើងហាត់ដល់បានកន្លះម៉ោងរងថ្ងៃដែរពួកឯងនៅខាងថៃតារាថៃគឺគាត់អត់លាក់បាំងហ្មងគាត់ប្រាប់ថាគាត់ហាត់ប្រានជារៀងរាល់ថ្ងៃយ៉ាងហោចណាស់ក៏បានកន្លះម៉ោងហើយគាត់ទៅខាងក្រៅមិនថាគាត់ទៅដើរលេងឬក៏ទៅណាបងប្អូនតាមសង្កេតមើលជនជាតិថៃគឺគាត់ហូបអីគឺគាត់ហឺហាត់មិនថាគាត់អត់សូវហូបសាច់ម៉ានទេនៅពេលដែលយើងមានមិត្តភក្តិថៃឬក៏យើងស្គាល់គេតារាតារានៅខាងថៃបងប្អូនទាំងអស់គ្នាគឺគាត់ហូបបន្លែផ្លែឈើច្រើនជាងហូបសាច់ទៀតជុំរៀងរបស់គាត់ស្អាតហ្មងអ្វីដែលចំណុចទាំងអស់នោះខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាកុំសូវហូបសាច់ច្រើនពេកយើងហូបបន្លែផ្លែឈើឲ្យបានច្រើនចុះបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឃើញរៀងខ្លួនឯងស្អាតហ្មងមើលមក perfect ទេបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយយើងអត់សូវចាស់ទេមើលមកយើងក្មេងហើយសាច់យើងស្អាតទៀតបងប្អូនណាហើយស្លាញ់បងចាស្លាញ់បងដូចគ្នាអស់កូនច្រើនមកសម្លាញ់ណាសំណួរទី9បងមានអាយុម៉ានកំពស់ម៉ានហើយមានមច្ឆៈបេះដូងហើយនៅជួយឆ្លើយតបខ្ញុំផងខ្ញុំអាយុ27 28ហើយឆ្នាំហ្នឹងកំពស់របស់ខ្ញុំ 1.68 តាំងពីខ្ញុំវាស់កំពស់រហូតខ្ញុំបញ្ចប់សាលានៅខ្មែរយើងខ្ញុំធ្វើហ្នឹងដូចជាថាទី9ខ្ញុំទៅវាស់ហ្នឹងខ្ញុំ 1.68 បងតើខ្ញុំ67ហីតែតាំងពីខ្ញុំរហូតដល់ឥឡូវខ្ញុំខានវាស់យូរហើយខ្ញុំខាងវោះយូរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំមានគ្រួសារហើយដូចបងប្អូនក៏តែសួរខ្ញុំចឹងខ្ញុំមានគ្រួសារហើយហើយគ្រួសារខ្ញុំក៏ស្អាតសំណួរទី10បងញ៉ាំមានសង្វាជើងធ្វើមិនបាត់សង្វាជើងមកសម្លាញ់ណាកុំផលរបស់ដែលមានជាតិកាត់ឬក៏ជាតិបកជាតិបរតរបស់ដែលធ្វើឲ្យឆាប់សលឿនពេកឬក៏វាធ្វើឲ្យស្បែកយើងស្ងួតតែកុំព្យាយាមប្រើអ្វីមួយដូចជាផលិតផលដែលធ្វើឲ្យស្បែកយើងស្ងួត
bởi vì mẹ rắm thật sự bệnh nhưng xung quanh khó bị thuộc mà đã dùng công phở trước vì thuộc ở xong vài dựng bài càng đặc làm ở môn tự ốc này hay rồi bộ môn môn đầy như bằng 2 nên không phép bởi xin chị bóng xong lại tự ốc này mơ tới ốc cho bác cả lại nát bởi ai cho mơ YouTube nhập ban của ấy nhưng thuộc ai là bộ môn cứ bộ môn hỏi nó cho mơ tới khơi mà ô nhị cô cả đang việc thi tham sống tha sống phô cứ bị các bạn đó trong chương cô nhưng vậy nè nó cũng chẳng làm mình tay vào môn tự ốc này nát hai số một thì đọc mũi trong ở bài so smart thật thua mệt bong bài so smart thật thua mệt bong và một ở khi này ở cả môn hỗ trợ bao nhiêu không mà gì mình nhưng so sánh bạn vẫn đang nghe là một môn ở khi này tôi tha một môn ở khi này liệp lê cả đá thua cái đau thì tôi khang khéo thở liệp lê cáp bị cầm đá ngày lê đá thua ở bài bộ bóng so liệp là tè cả lại đá khăng liệp lê cáp bị cầm đá ngày liệu buồn máu hay dương hồ hoặc chạp bị máu đại dương có phong tài liệu lê cáp bị cầm đá ngay nâng hai lượng buồn máu dương thời liệu lê cáp bị cầm đá ngay nước bị phải lửa sạ dương bị thang tiệt bởi sân chỉ bóng bóng tự ốc nghe ốc thai sạ liệu lê cáp bị cầm đá ngay ốc chạy khlôm ốc chạy bị áo có ôm thế bóng bóng tự ốc nghe nâng mẹ rõm thai sạ bạc bóng dương chạy trình môn chữ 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 môn hay ở vậy đại dương tự tụ bán cứ dự ở khẩn thái sẽ bay một những chập chán là một môn tổ học nên bữa sân để dưới ở ban chơi không mà chơi thái sẽ bay tới giờ hỏi nát về dụng dụng lắng môn cho kỹ dụng học college này tới là đứng bay giờ nghỉ trả hàng nghỉ thế nào thì một môn tổ học nên đấy hay chụp bộ college đôi khi nè nhưng mà toàn là non mà rồi phía rồi cứ có thời phép bóng tháp là tập phong là ó cũng ở bắc bộ sau có phía ở bắc bộ cả liền thủ ấy mình thay college được có tham năm sớm mùa để thua ở vì lươn chập so sạch sát so chơi ấy chứ nhỏ hiện nay nó mong một ở khnê thủ ấy sẽ tập bắc bộ cả liền bởi xin gì nhôm đắng thay là tập phong là ó nhưng lần này nó mong một ở khnê đôi hoàng ngay nhưng này nó mong một ở khnê chăng nhưng thay môn cho kênh bởi xin chị bóng tổ khnê em bị phanh hai cặp pe hai bộ viễn bóng tổ tinh à mà sai lầm miệt mà sao là miệt tích mắt hay mà sao và lấy tích mắt bong hoặc là đặt mà trong cái phiền tích tích cô tự đọc cô đặt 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 ổn ổn bong hộ môn cho kênh hộ môn cho kênh bởi sân chỉ bọc bong mấy bánh hai cọc bếp mùi phổ viết ham hộ phù ấy hạt ấy tự đọc cô tự bây giờ hộp liên mùa tự đọc cô cọc bếp mùi phổ viết nhưng hộ tới vì thua ở những chư lượt đàm vì mấy bánh hai lượt đàm chắc mà nhóm ở trong này nó một môn tự đọc nha mình chỉ tự tinh tha ở con cái đang dễ chắc sao ta là ôi ta nhưng là ô có vì mình phó bạc bọc lăng chụp buôn để mình bánh hai phổ viên cái chưa phổ biến có blog phổ biến đọc hôm nay người được có con với bạn nhà cặp tia chắc nhưng thẹn bong bong thòng muốn thay cùng hộp về để dưỡng hộp chứ bị thừa dưỡng lượng đang bị lọt mà với nhà bong bong tỏ không nên đấy đang chuẩn bị để sống khăn bàn xong tôi phong để vì tôi ôm muốn nhưng mà ban thẹn lủng ất lưỡi chuẩn bị nhằng nó pe đại quạt xu nhóm hai nhưng lủng ất nó không vì tôi ôm nâng mở cổng áo bong bong tỏ không được chưa lắm được có quạt hộp tới bạc qua sọc phim quạt nhé bong bong tỏ không nên chà lấy dưỡng to sầm lối dưỡng tiếp xung đột thì đọc bí trong chốt trên lưu vị sai online tôi đã chấp đáp bí trong nội nà môn hay dần không tha bom miên trầm lối chạy rùm lệch miên trầm lối chạy rùm lệch trong chốt trên lưu vị sai online bộ môn tự ốc nha nè xin mẹp như hoàng ngay nhưng mình chốt trên mô bình nà ốc trai ai tê hoàng ngay nhưng thua video mua muối để xa mô bình ca sẵn lãnh cho chật đôi mình đưa dương mình lại mình nè bộ môn khác có sẵn lãnh có chỉ chất phương một hộp từ bộ môn khác thì có chỉ khu bừng riêng nè hai nhóm đứa khang ca sống khô khang thai sẽ bay thai sẽ có phiêu bộ môn tự ốc nha vậy để nhóm chết cứ nhóm trai đồng lấy tới tầng ốc mòn phụ ấy về đã bộ môn mình chùm nhìn ấy vậy để dương cho chất cứ dương chắc đang bị tui tư sân cũng khó thai mà phải dương ốc xa mà phải một dương miên môn dương ốc xa đôi kê sẽ bay ốc xa perfect đôi kê ở vậy để bộ môn chết hoặc vậy để bộ môn mình chùm nhìn cho bác lô hoặc vậy để dương chết nó dương ai chai rầm lệ tức như ai bàn phụ ấy mình nói nhóm ốc khổ đo về tôi dùng dạy bảo bộ môn chẳng được hỏi ngay chất nhóm review bộ môn tự ốc nghĩa càng như tiết thông bộ hộp nhỏ chết thế nhưng thử mua YouTube ấy bạn vẫn tu khỏi bạn YouTube thôi mà hộ vợ áo nhưng thay nhưng thua đó ắt cho được xài khổp lẽ có rộp rộp nhưng ắt chết tê bóng một ắt tiền nè nhưng xài phiệt món thay nhưng ắt chết tê anh YouTube thua mà hộ mình coi hiệp trong căn như thế ấy nó xong tô nhưng ắt chết tê bóng một ắt tiền nè nhưng hiệp trong tục đặng đây nhóm thợ nãy nhiều hiệp trang này hay bữa anh nhóm perfect sẽ có nhóm chắc cứ nhỏ chắc tên mình được dưỡng miên chuẩn được lõ môi chuẩn được lõ khó nhưng mình lõ khổng đọp thì được nhóm phải bỏ mong chân ở vậy là dưỡng chắc dưỡng bỏ cho càng nghi dưỡng vĩnh đuổi bỏ mong chân có chắc khổ bị hiến chân dưỡng chắc bà đam vì tôi dưỡng bị hiến cái khác đã bây ai mình đừng mình nhé còn dỗ hay cái chắc bàn pizza nâng mùi nhưng chắc bà đam cái hiến sạ quát thờ bị riêng mấy cô sống khăn mấy thứ mấy quát trong chăm sạ nâng bàn đối nhóm chắc nhóm start chắp bị sôn máu mình xuống nên bọn môn tổ khi anh mua video khỏi với nhóm bạn nhóm thua tạm bị camera bao nhóm khôi tạm bị nhóm dễ ớt chắc ba hay
đang ta thử vậy mấy mượn bóng môn đó không nhung yên khăn mình tan món á nhung nhung thua video từ bốn nhung lòng cô vô mắt của ấy nhung ở trên vậy mình nữa nhung ở trên vậy nhung hát song phone anh nhung vậy tôi một cái chọn một camera bóng môn đó không đi chân mình xuống lắm bóng môn đó không nhung vượt hạt nhung mình ca chơi chập chờn bóng môn đó không nên nhung mình sốc sốc dương đi chùm rám đó phần năng nghề nhưng mà ai phở bị tha chốt chay tầng khuôn nhưng đồ hò ngay nó còn nhỏ mình phở bị chốt chay đại phù à về đấy nhưng tụi bán vì mà ngay tầm mà ngay mà khai tầm mà khai mà chăn tầm mà chăn lắm cứ nhung vô hồn án vì khai môn thay nhưng là ai kê khai khai nâng nè vì chăn lắm môn một chăn lắm như khó khăn mà nhưng tụi bán lại kê khai nhưng mà chai rầm lấy nhưng tìm chân ở nước mà hai thai dương đi chùm rám tầm một nhưng mà trong phở bị chốt chay tê dễ mau nhưng dễ mau quýnh à về đã bón tụi tụi ba là về đại bông chơi và mang cứ dương chắp đang thua vì chuẩn nội xô là về đại dương sáng cho chất cứ dương ai share chơi bùng lệch từ bông bông có đó chơi chuẩn nét đấng hay ở về đại bông bông tụi tụi bán viên rằng đi màu với nhau bông bông ở cái này dương chắp đang có đó là bông bông và riêng bông bông từ anh đang là awesome đẹp dương hay dương cùng cập tha to từ dương miếng khổng giá mà nhưng ai thua được chạy ban đôi chạy con cái đàn ban nó cũng cất trong bông đó không nên chắc bạn đang bị sốt đôi kia tê nhưng mà khổ xa con nẹt miên hay cò ở miên ta mạ mà chồng trẻ nhưng ta nhưng chắc bạn đang bị sốt đôi kia nhưng tê hiến nó thay nhưng thưa bọc cái lập kê đôi kia nhưng bông đó không nên đấy cũng cất ấy thôn pê nhưng thưa với ban nhưng thưa chưa nói năng ở về đại nhưng trong trai rồng lệch xuống đó thì đọc bấy bông nhưng trong suốt tha ta ta nơ sọc máy mình phải nằm mùi để bông khai đã cọp nếch ta bông sẽ ra chùi phạm bàn tề bông sẽ ra chùi phạm bàn tề bông xâm lành nè em xông dây mong đứa ca xâm phó chân nơ bê đã bông ca thở bông sẽ ạ nơ bê đã bông ca khó bông nở khổ mùi chùi vật mong mũng những play tam tam đáy bê đã quạt ca khó mong nếu nhóm hiền dễ để xa nhóm nơ sọc máy đứa nhóm dễ chân nhưng mà đai vẽ cắt nó không ai tê bông xong lấy hai cỏ đai mê mụn nhưng tụi vẽ cắt nó không ai nhưng mà đai tê bông bóng cua tê hiến mơ bẹt mùa mơ mùa để dương thua anh mối nhưng mơ sử nhạc bạn bác cua mình khổ khoắn ở con mọc bị bẹt nè cho bác luôn rồi có cua tâm mọc bị bẹt xa tê bẹt xa xe bông bóng tỏ khá nhé tâm hiến bác bán khách cho thuật đọc tơ mòn khá là ở tâm mình sử nhạc bạn tất nè hà muộn đọc tơ pin muộn mòn ở ca rề ngộp mòn cái khó mòn bông bóng tỏ khá nhé là nó dùng dễ bẹt xa xe doctor cái clinic cái xe cái lạnh pet cái xe khóc nè clinic cứ clinic nhé cái lạnh pet thông bắc cái lạnh ở ca sầm phong nơi khang việt nam thông mà nhưng mà mình tên thông mình tên mà môn tỏ khăn nên đấy hay thông mà hay mà được tất ca sầm phong cái lạnh đại nhóm ca nơi việt nam nó cứ thông mình tên mòn hay ai tốt chặt ba để xa nhưng mình cù bao nhôm mình bóng ô nhôm chỉ chờ còn ai đâu nhôm tơ bà nhôm tơ khang ca cho nó cũng mấy còn nhôm tơ đây để xa nhôm ở sài gòn hụt hiền đại nhôm vì cầm nào nhôm cho bạn nhôm cài hay ở bông khang bông khang đã khủng phân định nắng nhôm đang nói bông bông tạo khi mà anh tập Việt Nam các bạn tập Thái các bạn đây tập nhôm ở cho ba phụ ấy nhưng mà đây tập bông khang đã khủng phân định chứ tập đấy nhôm anh tốt cho ba nắng khang ở bông khang đã một nước miền là SLC clinic để nó khang Thái bông bông tạo khi phụ nó Thái ở lỡ cứ kia miền không khôn như buôn đóng ngay thì nó về là bông bông miền mặt tập tiếp sự hưởng tại lại đối nhưng mà đang nghe xong tôi không bông bông tạo hơi hòn nhưng phải clinic nâng tề SLC phụ ấy nó nâng ca sa hưởng bông khang bụng cái dùng mà chạm bụng chạm một chứ vì tục ban du vì mình filler tề filler pe tờ đo ngay anh nào có tới vì nâng papo vì nâng ai cầm mà hai hì nè để xa pe còn đang đôi nhục đá về LC nơi khang Thái kê cho bác luôn kê thầm thở hay kê minh chùm liếng kê đơn tha dương miếng bánh hai ấy kê hòa mơ kê đơn mồng nên cho bà nhóm trong chai rầm lệch tha bờ xong chỉ bọn bông trong chạy filler bọn bông mơ bà đã vệnh cho ngay nè filler nhưng tớ chạy tớ thay mà xì xì bây ổ chiếc bọn bông nè chạy thay lại nè và đối nhau không ai mà xì xì xông tốt nè nhỏ nhỉ bác bó lửa bộ cô nà tế nhỏ bác bó lửa clinic nà tế nhưng không có sponsor mà xì xì đọc hoa dĩa sang sắp phía về để quát chạy hói cả là chạy năng khoảng một lần răng mộng một lần hận mộng đập bê cho con chạy đang thay cái thơ thơ mấy trong cao filler trên trong cao filler trên xông tốt nè bọn bông tớ ốc nè bể bom bên lối chạy ta lại phần nâng bông thở đơn thái bông thở bể chị ba ông lưu phần nè thằng ngạc bao nhiêu mắc bông thằng ngạc bao nhiêu như bộ khinh kia hao ấy nè hoặc là thay thằng ngạc mỗi thay cho cá kia tia như bộ mũi con chiên và là bộ mũi con chiên là nó bộ thay xin nạn nơi tê ở bộ thay hộp chắc nơi thay tê hoặc là dương tật cai xong phô nơi khang ở clinic ở SLC clinic các bộ môn tỏa khí nơi xì giảm bộ môn score thay nơi xì giảm cứ chỉ tầm bọn nạn miên bạp na nơi khang thay
nếu như hoàn gì nè nô mà mô tỏ cái ha đã khai cùng chạy filler thằng ngay nhóm thật cao chính ấy, cái thật viết này bài con gì mà nhóm mất ấy thật viết cả đã thằng ngay nó chính hết cái luật thằng ngay dính máu hay cái thật cao chính mà thằng ngay nhóm thật cao chính thì sao filler nhóm chạy khỏi chạy cái tên là khmai này mình bành ha cứ nhóm nhóm thua video du du trong bóng đông bởi vậy đời sao thằng ngay mới nhóm thua tục phô tục mà tên viết tốt món á đúng cái tiết các bạn giống phông món nhưng mà rõm thọ sủ khôn cho bạn nhóm trình vì tôi hình dư hay bọn mong có chơi tao bà rõm bì nhóm hãy đấy con cái đang dư mấy con cái đang thua ai kê con cái đang hay con ở xa chạm mà lên nó không ai chi Instagram bọn nhóm anh nhóm đôi phẹo bọn mong chơi phê đầy nhóm chạm phí lớn nhưng mà chạm tích chứ nó bọn mong đó không nên mà xì xì làm rối chiếc nhé nó không ai hay ở mơ tất bà thầm thở là bởi ý đá là về trong khói thật tục thuật tục dương hay kênh Oscar Scott lắm nè bộ môn đó không nên mẹ đóng than tiền hành tên nó không khuôn phê đó bộ môn đó không nên chặn lực cùng rật viết bản thân à nhóm chặn lực cùng rật mong nhóm thơ khuôn nè ôi lôi chốn nè bộ môn đó không nên mà xì xì mà rồi chia hay mà thay những chạm mà xì xì mà bệnh bậm nâng với xì xì bộ môn đó không nên hay nhóm chặn lực xịt ca chặn khổng phê chặn nè chặn chỗ ô mua chặn chặn ca tiệt hay nhóm ta cọ lôi kênh nó khang thay á ở bộ mối bọn chia nghe hay kia cho anh nhóm mặc khoai vinh tề có cho nhưng mà không ai thì thời xa ấy nó về đánh nhau việc thằng ngã nâng hói chạm bông thằng ngã cái thời liên sầm ăn cọc thằng ngã chỉnh chỉ ca nhận được cái thời việc lần chờ mà chẳng am chẳng hai hai cái mưa dương cái sòi mưa hai thay vì off filler nữa vì mấy hát bằng cái chạm bông chỉ ca dương bằng cái chạm bông thằng ngã dương mình chẹt thua thua cơ nè và một đó khi mình chẹt thua thua thời xa hát ấy ở nhóm trong thằng mình nhóm trong thằng mình vui bộ môn đó khi hay bởi chỉ ca nhóm thua khó tầm tích chứ cùng mụn nhóm vui khăn thì nâng tiện mòn hoặc ngay nhóm phục thằng mình vui để xa thì mình bao nhiêu việc khăn việc từng một tiền bởi chứ mà bọn mong có xuân tham một ở này mình vì chẳng nhưng trong phải bọn mong tha trong thì mình bao nhiêu mình xuống tới nhưng trong hộp chân nam á bóng bố nhưng trong lòng của mình bơ chân nam mà toàn đọc trên thì chẳng à hưởng ca sống phô hát nó nghe mình xuống mà như trẻ thua trong thì mình ăn tất cả lại nạp thọ lương tớ nô nhưng mà nay nô mình bọn mong tỏ khi hộp vẹn nó cho bác luôn mùi khăn dư cùng ao dương bắt qua tới ngày nào cũng bơi dương tha ô dương thôi chứ không style khỏi á là mồm mà dương đơn khuôn nó luôn mình tích cái này anh ấy nhưng mà nẹp miên sao mà tập hết được cô nẹp miên ấy thì để sao nhưng không hồ lưu hoàng ấy đã bây mưa thay chừng bao nhiêu tập về lại nhưng chạm filler khó hay bao giờ không nhớ luôn chờ mình ta đấy mình hướng lại khác cái khơi như chạm filler khó ứng xong một cái xong một mình nắng ấy xong một mình nít nè cùng dễ pizza nè nè tôm chua hướng nắng mà lơ khổ xa rồi còn một bong bỏ rồi còn một phe này anh này toàn vô thì kê đợt bên này anh khơi kê mình hướng bằng hai chân hát này anh sao chúng nó cái này ba mòn hay cùng thời chẳng nhưng mình bằng hai này nhưng vậy trai làm lệ khi thoáng tôi thoáng mau mà kê mình bằng hai mà sao chúng nó kê mà ni ri ở ni ai kê tê nó là ni hỏi nhưng mà trai làm lệ cái này mà muốn ở kia lấy cho chú xem nó xem tiền bông con tìm bà màn hơi bông xong lánh nè nhưng con tìm bầy nhưng con tìm bầy bông môn tỏ khí nè chung mô bật chai chung mô ấy bông môn tỏ khí cứ xu nhưng chống khăn bằng tên xu thay bông môn khá có hai những con cả đàm hay bông môn khá có hai những con cả đàn hay bông môn khá có hai sự kia thế nè nhưng cuối sau chả ai mà bông môn gặp lại thì tới chung mô bật bông nhóm chung mô Silvi nếu chúng mua parang bao nhiêu mấy nhưng mà mình chúng mua cái máy để chúng mua Silvi bởi Italy cái hãng Silvia lớn số tiền đập nhưng phải chúng mua đó không thể cho có thay hình play của ấy nè đã có score nhưng kéo chúng mua nhóm chó này chúng mua kéo máy nhóm xe nó té bờ ba mạng nhóm hai nhóm từ Silvi đây bờ bong con score lên YouTube ấy chẳng có hai nhóm côn cả đàn ấy chẳng có bộ môn đó không đi ta bộ môn đó không đi hai nhóm mày phù chung môn đặc tế nhóm mày côn cả đàn này nhóm hai Silvi được có CVI chọc ba riêng sẽ thua mạch tư si bốn sầm lành á à hướng hiến sẽ nó nhóm sông mòn giấy tị mày cạo mọc liêm là cái cả đau có kê nãy cái là cạo mọc thọt mình chừng ngứa thọt mà cứ khó khăn đi á nó về là dương trong cái bà ra hộp hiến bao giờ vì mình được thọ mà score mình số nên mà môn tỏ không nên nó dư thở tim mũi đối với phải mà môn tỏ không nên chẳng à ha một pon mũi na có với ba pon ở đây vì ở lớn nên vì thừa bộ môn tỏ không nên play lươn số bật bật mẹ bộ môn tỏ không nên chạm mới bị sầm đấy nhưng mà cho ba không video nữa ạ à lớn nó sẽ thở bộ môn tỏ không nên phèm chân nam khỏi bộ môn tỏ không nên mơ nhưng khơi nhau phèm chân nam khỏi đọc chân nam khỏi mà play chân nam khỏi đọc chân nam khỏi mà play chân nam khỏi số thân nẹt lụa nó nơi lụa tham nâng tiền đó nơi lụa bẻ nâng tiền đó bởi sân chỉ miên bánh hát bác bóp bức bộ môn tỏ không đi hồ mà chắc bà ra hồ mộng tên nè
nó kia ăn mà nên mới khoa mà bọn bọn tao cái này nó chịu vật bơi dương ấy hay dương tinh kế đứa kia dễ chứ nãy anh tin nhom hai hao nhé chứ nãy thờ tu ấy khùng anh bởi miếng bánh hai này kia tu score này kia miếng bánh hai này kia chui bọn bọn tao cái này toàn kia miếng bông phơn dương nè miếng sạch nhiệt dương nè tập về dương miếng bánh hai miếng khuôn tiếp băng khuôn này dương mơ thai khùng anh nhé hộp thân nam mới bị bắt bỏ đâu bọn bọn bả sạn bơi dương này bị lang đâu bọn bọn bả sạn dương hai vì sự cọt nó khang khỏi nè sự cọt dương hai cứ vì ắt ao dương clean tê ắt ao dương clean mà nên bây giờ bọn bọn tụi ở khnì hồ khơi mà hồ tôi chăng mấy cái đó bây giờ dương nhâm bọn bọn à ha bọn bọn thằng sủng ngọt cả lỗ nên bây giờ dương clean tê là bây giờ dương nhâm chớ bị bắt bỏ cả liền dương có lẽ chắc là bắt bỏ cả liền nè bọn bọn tụi ở khnì đương nhâm vậy cho hai đấy bạn bảo ai lụa hàng bọn ở bên đây nhâm vậy ní nên một camera hay là một player như hồ xí nhưng đương nhâm phải bọn bọn tụi ở khnì là để thua ở bắt bỏ sau cặp hiệp dân khang hay về bông bông tao không nên thay đơn nghe nè nhẹ mấy bánh hai cái liền chở nó nè bông bông được không ai này mấy bánh hai cái liền từ bữa chung nó thay chở nó nè bông bông tao không nghe chứ à vậy đấy nhưng trong nano bông bông tao không nghe trong scom thật to mà ha to mà mẹ ta dương to mà hai dương mẹ chưa thật to mà nè dương to vô hô và lại phải chở băng chở hai dương hai brand khi mẹ với cam mà sủ sủ anh thở sủa sủa cục cục ấy nè mà một ở khi nhưng trong này nó trong cùng ao miền gas đại khỏi được có bắt bông mà nó đã dưng sờ lại ấy nên mấy bạn nhà ha cả liên chờ nó mình tay cái này một một ở khi này ở là o tê đôi những phép dưng thà ở là o cảm ơn những thoát những plop nhưng mà ham bón lằng hiệu nhưng trong mua ba mua ở khi này hiệu là đọc đòn chiên tăng với những nhà mán từ màn cả chọn về bị bơi cả chọn hiệu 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 mình tên món phụ ấy mà đối dương này khá là ông thì qua khá này khá là ông thì qua sau thì bây dương ba trong tháng năm chân hai lên dương một group mòn nãy nhung trong ngon trong hồ hai trong bài nhung phải bộ môn tập nên thay nhung sọ nhung bên phở tháng năm thì tập bây dương ba trong tháng năm ok chắc nhau trong gì chung mua mòn nó cả hồ sơ bao kêu nhau khó lệ nè đối dương gì phải bộ môn cho thở up top một nhưng thở hát pran miền ấy cả mà anh mà sù sù sẹp sẹp thì tập bây đại dương up com nọ anh ấy chỉ nói chân là nhung trong phải bộ môn tập nè hay trong số thai trai có phù phần mán nhưng mà mãi hồng với ta lỡ nhận đâu một mạng má đây cái thai nhầm dùng mạch cho tôi một tóc nhưng mà khéo phù hát nào một món hơi có tật đa lên ấy chứ có chụp nhưng là thai có tham bị trả anh phù mày nhưng tha nhận được nhiều tham mạch đá nhưng khan vô hư vui bông phụ ôn phần mán nè bông phụ ôn nhưng phụ mũi nè bông xâm lành nè hai nhầm cung tị bay sắp ngay trai lỡ thai được ở nơi không ai đưa những phần bông môn tóc này cho nghe ba mạng những nẹ hồ si hay còn nẹ thôn đá hay những mặt tiên như những thờ tơ thai những tơ thai mà phụ những thờ nơi hiến hay bờ ba mạng những cọp miên một là bỏ hồ si tập về đá cọt là bỏ khác cứ cọt hàng nhung màu khăm ai nhung màu phèn phèn hay những tuổi những bông môn tóc này nãy những anh ở chỗ về đôi những thua video cho những phần bông môn tóc này cứ càng nghe những tròn về bông sầm lạnh thật ca trong chuộng nhưng ấy chớng được có miền sầm núa trong xu tại tôn vì ca ca sầm phô ấy có ai chăm ở Instagram bao nhiêu bạn anh đang hướng to luôn ấy chớng có trong xu nhóm xu không Instagram bao nhiêu bạn đã bao nhiêu tờ không nhỉ dù thì đông bố nhưng chắc vào đó vì thi bộ bát sầm vá ta bắt Batman được có ót à vì thi bộ bát sầm vá nó bông nãy nhóm sầm giấy bao nhiêu tờ không nhỉ đã cũng sắm nhóm chuộng về sắm chuộng định định lụa bạn bao nhiêu tờ không nhỉ lấy cái sầm núi cho cháu về vì thế bộ bát sông vá miếng bát mẹ bờ nó khang thái nhưng vậy món nó thái bị trái cây tùm nước cái miếng mà sơn bay lên giờ bộ món tỏ khi nách cứ kẹp bánh rửa sạch như món bánh bốc bát nhá bát tịnh món té vì mẹ bát plem bánh plem bát plem á nè nhưng thật tên chỉ cần chọc đôi phèm đo rồi có bằng mũi đo mưa kim mưa lơi sông vá nhưng chạy sang bộ món tỏ khi tại bốn nó khăm ai ở tùm nước đôi nó thái một sơn anh ở cái miếng đây ôp có em xem xuyên lại clap phở chỉ và phết chạm lại clap có quạt phở chỉ laser từ nè tập văn năng bộ môn tỏ khi ta việc bắt men được có sông vá việc bắt men men ở bắt men đôi khi dễ liên lạc tập phở bắt nó ở đây bài liên lạc tập phở vì anh lang màu vinh vì mình chịu đánh được cái băng laser được có cái chặt năm đưa sòng vàng năng tệ bờ cọt mình sẽ mặt tập phía cọt ai tơ thai mòn tơ hồ mơ tăng clinic được có nơ xì ám ai tơ được có cọt ảnh vai tam facebook sợi mơ tớ cùng miền này ập miền ở họ là liệp tớ vì họ là chui chị ba tệ vì mình bắt một rồi phía rồi vì họ là phải sao chỉ muốn là chỉ muốn là bao bông tơ ở khnề bờ ập bắt món cứ o tệ anh đang cứ kê phở vì thi sạp xe bao bông tơ ở khnề đấy chai mạch ban chai tơ ru nơ thai chăng nô tìm một phay hát ấy bà nhóm hồ nơ thai chăng bó xong lánh ná à ca đã nhóm phó tha ở nhóm tơ hồ nơ thai nớ
bên đó nhung cọ lui kia hao dây nhung đã khmai hay hay còn nhung bà nhập nhung tới sắc xa nó bè thay tha ở bên đó khmai như thật ba ở nhung từ từ thay bàn bởi à lỡ cứ kia mới khum khlu như tê tê bởi như trong thay bởi như trong tới thay như tới bàn bởi nhung họ ngay liền nhưng mà bạn cho hình thức ngay với nhung liền nhung cái sự khó khó nhung cái nhung bao cái chặt khó hay thơ tụng nhung họ dục mà nhung cây lụa ban xem mẹ để lụa xuống hay bên mẹ rồng bên khác như họ nói trội chứ ngay để biết tốn tôn chứ ngay vậy để trội tới mẹ rồng thêm cái đan món cái đan mình thêm một bông rõ như thế với thơ tụng như nhung cây lụa xuống bọn họ là hao ra của những cái xe xò hay có tha ô ở này thật là bị bệnh to là lý filler nó bị đại nó chọn một cái này nhưng nhìn mà mắt các bông bài hồ si cũng có họ kế bài anh cho hồ si vì mình dựng bao cái bao tập ban mặt đó này nè anh ấy như vậy luôn nhóm mắt filler nhóm hộp xẻ nhóm hộp hướng sờ vâng mấy cái đau ấy á có vì ở ta lý đây tăng về ở trong tu cô vì tao anh ấy nhóm chạy vô ở bên là lý thằng anh nhóm mặt nên là hộ đỏ lớn hay thơ tục nhóm này là cái đau của ba này nhưng họ nói chuyện nó là cái đau món trong mà nhóm vậy tha bởi anh trong sẽ sử dụng xong lúc đã silicone tầng xong lúc đã cho cho mỏ tầng xong lúc đã cho thằng nhạc tầng xong lúc đã cho thua là lúc sử bày tầm nữ nè sử bày tầm cụ dương bày tầm chạm filler tê nếu như vậy thoáng không video nâng bởi anh mới sử mặt tập hiếp nơi khăn thay miên tà như score clinic tầng ọ bởi anh chọn bán cụ thôn vậy bởi dương sơ hạ bác tầm về hạ đã cho đã không cụ mà khơi cụ thôn mỏ tầng nên bởi có sử lành thống thôn vậy chúng ta tìm lên thân nào mà khôi kỳ lý như thế ấy bởi bông phòng tầm cây xong phong mỏ tầng như từ nhập tháng năm hay mình nè thường thùng thôm nâng cái lụa là tập phong nâng liệu massage với cái gì trong massage mà chủ vật khuyên thông tần nè phong này làm mình khổ xa hay mình côn hay ở mình thùng thôm chứ nghe đối như phải bông bông tớ không thể cho mình mặt thì biết bông ca móng tơ bạch tớ hộp tháng năm một ấy bạc qua cái liến nè nè nó thay á mình bằng hai cái liến chớ nè sau bây tớ cái hộp à hai bóng bón à tháng năm xong một cái lỗ á đôi chị bông ở khang âm si từ qua lịch bấy nhưng phải bông bông tớ không thể cho có hộp lòng bạch ô chiêm á nếu như score không thể phong ô lòng bạch ô chiêm món á lỡ có lên lên về ấy nhưng đôi những gì phải bông cho vì bạc qua khăn vì bạc qua ní á hộp lòng vì đuôi mình đứng kia lư cái hộp chỗ lắm mà một tao không để đuôi mình đứng nắng cái hộp ban tập phân nắng nghề bên này nó chỉ vô hộp tiếp đường bạc con mà chẳng chuẩn định nắng nhôm ot control bộ một tao không để tha thử hộp à chân chân á nhôm ot control tiếp phụ ấy nhôm nhận nó thay du bộ một tao không để trước bao nhiêu bao vậy xin mối tiền một thay muối chai mi phải là tập hoa ấy nhôm ot com ot xin lỗi nếu chúng ta tay nhẹ phải bỏ bông tỏ không thấy trong cổng hộp trong scone trong sáp bỏ bông hạt brand về để nhúng thoát khăn á như cho học sau có lỗ nhúng hạt bỏ bông tỏ không thấy đâu mấy nhúng khổ bị kế nhúng hạt brand hạt về là nghĩa nhúng hạt thì nhúng hot lên mỗi chai nhúng món nhúng hot hot nhúng hạt hạt từ mẹ tè thấy nó thay sùi chè phổi nó thay nó khổng tia nhúng cứ kia lúc tập lại chờ hay kia lại bắt cái bị chấn cái ngao hay cái số hay bộ môn tạo khi cái đạn một bộ óc ấy trong mũi kia ở những căn cái trẻ những chập lại từ những trong nhám mà bộ môn tạo khi ấy óc tầm to lắm hay nhung nhám ban chạy một bề nó thay xuống phù để ra nó thay sùi bộ một hôm cái ngao là bị bà lại ấy cho nó tam xa nó khổng tế thì cứ thuê cứ cái thuê lặng trốn trong móng tay bốn nó khám ác bố mô tỏ không đi hộp lại chưa trốn tới là ôi nhưng cùng hộp sạch bữa hộp sạch đương nhiên phải bố mô tỏ không đi chất nhằm thủng muôn muôn á miền thần thủng muôn này nhưng nhằm ở thoa tỏ hay bữa sạch cùng nhằm ở chọc khlành bữa nẹ trong lăng có lỗi nhằm ở sạch chọc khlành ta bữa nẹ trong scone có nhằm sạch chọc khlành sao nhằm sạch nhằm sạch sọt sạch chú có mình làm cái lỗ thì sạch thể có mình làm cái lỗ đây và một tỏ khi trong hai về bái được khi bái dương hồ về thứ hai là bởi vì phật về liền nghĩ tới dương hồ lại phải chưa chờ tới là bái dương hồ mà chan chỉ có dương thở đô thì dương thở hồ có sầm rộ cùng hồ có sò có sò với thừa dương lang cái lỗ bừng có sầm rộ ở miền ở dương lang cái lỗ thì hay về bông bông tỏ khi xuống nhóm tiện đai có tha ô về ở này scope chính hiển chính dịch phép chân á ở này miên hộp mà sao protein thì no nhưng mà hộp thì một món tỏ không nên là nhiều hiệu trong ngọt nhưng thêm dễ hiệu trong ngọt thật tụng nhưng mà mình có thay những ngọt bát đây đôi nhiều phải một món tỏ không nên chân thế cái đau vì mình ban sửa sửa tê một món tỏ không nên là dương hộp tom là bỏ xong và chuyện ấy vinh tơ là chiên vì còn ba chuyện tạp po cặp pe tạp po cặp liền nhưng tơ ngay khỏi đây phải dương trước mình là cái mới dương tê ở lối chỗ này một món tỏ không nên là đôi thay á cái khác
khôi cả liền cho cả liền những miếng phì cả liền những đứng lên ná mẹ nó khang khổ để phơi đứng ham cho mọi thuận ấp ấy cả liền những nên nó chỉ cái dưới ngày này khá hộp tháng năm á lừa cầm nó bác chạy cho ngon thang ơ hát ấy bà nhóm hồi chứ kê mẹ hát ấy bà nhóm hồi chứ kê mẹ nè nè anh mới bành hai cả liền này bọn môn đó không nên thở tới trách mơ tha cả liền nhưng mà bởi như nghĩa tôi hồi chứ kê nghĩa tôi hồi chứ kê nó bắt bó cả liền này cả liền dưới mình tập đi khó bè chứ dương khôi cả liền hát ba này kê chui dương ok ta nằm bọn môn đó không nên nè nè đại hộp collagen hay ở hộp thân áo sầm mũa tờ đấy mẹ đóng thay chơi tao hồi chơi cái hàng nâng cái liền nhưng thơ tô cái liền nhỏ sơ sủ tê phủ ấy dương hộp ấy chứ hộp thanh nam mình thay thanh nam para đôi lì prang bộ môn đó không đi khơi như này chứ khác và kia ở sơ ở dương nhắm thanh nam chọp chú thì này khác có hộp thanh nam chọp chú mẹ đóng thay chơi tao hồi chơi cái anh như bây giờ bắt bó của cái liền như này chùm rõ thanh nam cả về tại dương hộp chởn vì chùm rõ ọt ọt vì mình bắt bó cái này hay đôi thanh nam chẳng á về đây nhóm chơi cả ba nhóm cả đa clue hay mình nói nhóm khó chơi mình tên nhóm khó chơi là một môn tạo khởi bởi nhóm chơi dạng chớn và đa sai đa sai chưa và đa sai vì lấy ít mà thôi mà đa với bộ ấy về phần một môn tạo khởi nó chọn mang sau cái phim đó hấp ran chỉ vì hấp ran thì nhóm vitamin C hồ và đa sai là cá một môn tạo khởi tôi giả hỏi nhá có bóng bóng tỏ khi mình cầm lắng ra hay dây chân nè mê hộp em xem xe này giờ anh nghi chưa anh nghi trô trô tam sọ ca chẳng nghe bóng bóng tỏ khi nghe nó vì thi thai sắp bay vì thi thai sọ có phía cô như mình tròn trong video này như mọi ai dễ dụ bán đợi bề đã bóng bóng mình trừng ngó mình hướng ấy đã chọn xu mỗi nhôm với ca sống phô ấy nhưng nó thai dù trong bóng bóng ai chạm mỗi nhôm bán nhọn mình xin phía rồi mỗi thai phụ ấy đương nhiên phải bóng bóng tỏ khi trong thuốc nhưng hỏi nó phải clinic nâng ngày hay bóng bóng tỏ khi tự tẹp toàn cột ta cài cùng anh từ phụ ấy nhưng mà miên thời vậy buổi khang thai ôi chị cho anh tới cùng một tập nên nhưng mà mình thèm luôn nhưng chui càng nghe ba mạng nhưng phong cũng sáng bao nhiêu phong hay lụt đôn một đồ bỏ còn anh phong chứ nhưng mà miên về vậy chọn thế về đã bao một tập này trong đăng trong score clinic chạm vào nhóm bao nhiêu hoàn này nên bao một tập này được món là bao một tập này từ cho ngắt nhé cùng ao dựng đáp lực kho hay cùng ao miên bành hà trụ được nhung phụ ấy nhưng chạy háo nhưng style khối họ lười họ buồn chị bao lối chở nè chân mà bao một tập này thời vụ đăng thai này clap miên lôi miền lối chạ hạ miền lối chị ba nè hồ lối chị ba ở lối thay chỉ lối dương chạ tiền đã khá hiểu filler nó mo là trong khoảng này chứ cho bạn nhưng ở trong lên sau thì tha ở công cái đám gì bồng po sủng công nhưng vậy ở miền bồng po sủng công thế nhưng vậy tại sao nhưng miền cát nhưng miền receipt nhưng miền chung ba thầm thở nhưng cọ lối kế hạ ở hái hay chạm tờ nhôm hội đai tít nhưng tôi thay từ vậy một khang thai tia tè phụ ích phụ nhôm vậy thì họ hai phụ thương ngã bao nhiêu cứ việc thương ngôn vì mẹ cùng rất rẻ đó thân nạn đi hay là một tọa khnien đó là có đau ngôn món á cho bà nhung ở sơ sụp khuôn bà nhung phải bấm một tọa khnien đó thương ngã nhung sơ tốt na nhung ở sơ thu vì tọa ot hay về để dương kê dương hộ với chân mẹ đóng tha dương hấp ra để chắc khui như từ che từ chỉ thương ngã nhung vì cái đau vì bấm một ấy từ che thò mặt nà bấm một tọa khnien chắc nghe cho bà nhung vậy thay cùng lấy sao hướng cai sầm phô ở số t mẹ tôi dương cắt t ở lối chẳng nam bấm một tọa khnien hay video bao nhiêu bạn chụp hai bữa sinh chị bọn mong tạo khné chọn anh nhung thua video em mua em xem tiếp bọn mong tạo khné comment đăng khang khẩu nắng nhưng gì hiện rõ co bọn mong tạo khné hay bây giờ bọn mong tạo khné sẽ là nhung bọn mong tạo khné trong control lệ bao nhiêu phần là tập hoa là o bọn sầm lạnh đấy nhung xong vậy để xa lê còn một chợ bao nhiêu mà đi lê như phần không ai nhé lê còn một chợ bao dương nắng ban ở cặp pon ai ở sầm bọ cặp pon còn một chợ nắng tiêu thay bọn sầm lạnh xong mệt tay dụng vô đo còn cả đàn phong phụ ấy nhưng phụ mô tinh vì thay ạc bàn tê ạc sẽ bỏ còn một chơ nè phụ ấy brand được dọc mai mẹ tờ mà cha brand đội nhôm mềm cho brand xem xếp có kết thua à còn một chơ đội nhôm đại please bộ môn tạc nè chui dụng vô nhôm phong hay lên nó cứ khổ phèm một gram đội nhôm thua video nó khang khống cứ khổ phèm một gram được khi nhìn tê anh ấy cố thông mà nè bộ môn tạc nè giúp nhau ta khát ạc bài vì mình hàng thì phải bởi cùng một chơi như nhau ta khát bay chứ bay ở ván nhóm chó nên là một môn tỏa khăn nha một môn tỏa khăn nha một bếch một môn tỏa khăn nha số 3 là ván tê là một môn tỏa khăn nha thở vô thang nó về đại con cái đánh đập nhau ta khát vì mình im mình tơ cái ban phở ván được dương phở số cho kê ta khát kê mình phở là o được dương ná kê mình ngay ban ná hay về ván tỏa đỏ đây là ván bay tiệt nên một môn tỏa khăn nha dương thở vô hay cùng thở chê nè đập anh nhung ấy với quả đăng tê đôi nhung thật bộ môn tỏ khi trong buổi những đồ ở bán hai hay nhung thì nếu thay ở bán sốt sốt mà nhung mà thay ú đôi tôi còn ló sốt bây giờ lấy có plug đâu đã ở thế này lệ bộ nhung cứ chặt màu tê ta bộ môn tỏ khi về đã dừng liếp
ôi chung mùi mình tên bóng đó khi nhá thông đuôi mà sao cùng khám mê ớt chua ớt xôi ớt đang sắp bay làm phải chạy sợp sợp mong hai feedback là cô chơi khi nhầm lụ lên ông dù ơi bóng sầm lành cũng phải khai nhá bóng đó khi nhá nhầm lụ ở bàn tay lọ lọ tê nhầm đi lọ lọ phụ ở nhầm lụ đánh nè nhầm bóng đó khi nhá điệp chô plok plok mong ớt nhẹ nháy chứ các bạn tê bóng đó khi nhá trong xa trong chân lòng chân nam trong bộ ổng tu chụp phó xa ấy chứ ngá kiểu như bạc cô mơ chứ ngá bóng đó khi complete phở lệ bao nhiêu phụ ấy lệ bao nhiêu ai chơi bóng bóng tọt nghĩa ai hồ phó xa ban phó xa xảy ra ai chơi ban bóng bóng nát nghĩa bóng có lệ lệ có một triệu bao nhiêu xinh đẹp bay đã quạt smooth tọt miên sầm náo mồm đang hồng trên vềnh vềnh bộ bóng bóng mẹ đón thất bại nhất smooth như phở lệ có một đại xong tôm mình lệ có một triệu thì phở à các bạn đây phở các bạn đây nè bóng bóng tọt nghĩa nát bởi lệ có một triệu xinh đẹp chấp bình ngay nó tới lệ miên sầm bọ đang tiêu thao lệ miên đó là bóng bóng tọt nghĩa nát phở chạy bình ngay khỏi phở án lê của một đại nè các bạn đây để cho mong cho xung tốt là một môn tờ khí nè con cái đang tất cả lên sau hai còn nhóm họp vì ca nghĩa đây họ nhóm trong relax trong ta ở trong gì cũng sang một bộ môn tờ khí tập phân đang phủ ấy nhóm stress khăn à sau bây giờ lê xử lý thay bao nhiêu môn ý lê sẽ bảo bài đại quát trong so khăn có phở lên bên ý có mấy sầm nám hao ta có trong ở spike quát ẩm đẹp lưu trường môn xa trường môn chân có click phở lê bao nhiêu vậy nhưng mà đi lotion bao sầm lạnh tờ ốc này anh tinh pi đầm nàng bao nhiêu ba đầm nàng để nơi chật bằng cao bao mô tờ ốc này mình ta có phong sao xin riêng nơi khăn nàng bao anh check mơ cái lành hụt thọ đầm nàng bao nhiêu anh tinh bị quát ba nè cứ lê nè nè bao mô tờ ốc này lê nè thua nè thua mình ta nè bông phở lê bao kê pi bây có phong ngọt mà sma lê khăn nhôm nè lê khang nhung thao là o mong sầm lái hay còn mấy cùng mối chân để xe trốn còn một tọt nên mấy cùng mối chân để xe phải nhập chặt chốt thế bốn nhung mấy free thao là o cùng phải là bỏ đầy nhung free thao on o đấy anh đi sẽ tập là tập họ bắt cái hay là o nè mà đi hay bạn nhung free do chu mà là bỏ on o hay do free bong bong cái cửa o tê sau bây tập spa đi còn nhung full brand chi phí hùng chạm được thay hay cái mi ingredient mới kê cho ba lô hay sau bây brand bông muốn thu ở lô chờ đó là bông muốn tập nha ingredient cứ như chấm này lựa chờ hay trước bạn nhung ăn bông muốn tập nha thở tới ở spice and thở tới ở mẹ đóng thoát style khỏi về đại ban stop boy nâng nhôm stop video bông nhung hai thở mẹ đóng thoát style khỏi tê phụ ấy nhung nan đông tạo về đại lọ phụ quật phở bao nhiêu mà có score nhưng tạm bị nhỏ toàn là bởi à toàn score nhưng nó không Facebook có bao bốn là có score nhưng UI có đăng bị trượt bao nhiêu ca lụ độ bao nhiêu tạm phải có score nhưng nơi không ai là hốt tạm nhưng tại đó thay như bao môn tại khnì nhé hay sợ bởi tại lấy mốc đôi nhưng phải bao môn tại khnì chẳng lấy mốc nước là o một môn một snap nhé phở ở ván bắc kêu du học chín năm mà thở ván nhôm nè phở SK thu ở lưu học bốn mà thở ván nhôm ấy ở ván bơ nhớ nhầm vậy chăng anh đi viên liệp tới với thuở một dương tịch trẻ tụi bong chụp liệp một môn một nam ấy cả lành một đại dương môn cả đang ở miền lang một vinh tề sự bày tới một dương tròn ảnh hối như bộ môn tọt khi khôi một dương mót lư đôi nhung nhung bóng khôi nhỉ nó không nắng nắng mà bộ môn tọt khi nó khôi một dương làng là lớn có chụp nó khang khang có khôi sự bày nhưng mà lớn có tạt xa của khi niềm mòn cho mà nhưng mà cho ở bộ môn tọt khi khai pê phở ở ván kia tập ba du á phở mẹ rắm tha phở ở bị bảy clo một ớt mót đôi kia trắng nét phở ở ván nhung bà clon nó phèm đỏ vía và ban bà khai hai như free mà là o chuột bong tuyết nát bong sầm lánh nè chọn ban phở ở ván đó là o sốt sốt bong ai phở ở ván khang nhục ban hai feedback chớ nè bộ bọn tục chọn nhóm mà chat số feedback mà chat bắt sầm đánh bắt nước nóng account kia ban nhỏ miên bọc bà có họ ấy thế mà mong rõ không đi đấy hay cảm ơn mọi người đã theo dõi và đăng ký kênh video để đảm bảo chắc chú ý like, subscribe cho kênh đăng phong bộ bông YouTube bởi sẵn lãnh cho chất nhóm complete follow Instagram bởi nhóm chú mua con các đàn bộ bông trong tình mê trong xua hướng đài ca dùng kho hướng em xem xê nhé hướng to khuôn ấy chẳng chạm chạm mà nhóm to mắt mình bảnh hãy chẳng chạm mà nhóm mà nhóm ai của phía xa bông ai của phía xa một nhóm to bàn đấy ok cũng ở stress tan tăng phê bộ bông miền nhóm nhóm ai chú ý đó sẽ bộ bông tỏa khí bàn ạ không chị bị liền.